Mo bann frer, mo bann ser, bonswar. E kom dabitid, nou koumanse par met nou an prezans Bondie e demann so benediksion lor nou tou, lor nou fami, lor nou vwazin, lor sa bann dokter, sa bann infirmie, sa bann ed-swagnan, sa bann dimoun ki inplike dan lalit kont le COVID-19. Mars avek nou, Segner. E kan, koumadir, nou santi nou pe dezespere, pe dekouraze, trap nou lame, relev nou, fer nou santi to prezans. E ansam avek tou bann Morisien, pe inport so ras, so kast, so relizion, so krwayans, so kouler, avek tou Morisien, ansam, fer nou gagn sa konba la. Amen. Alor, nou koumans enn refleksion par rapor a bann zafer ki dan nou, bann emosion, bann reaksion negatif ki nou pa kontan. Anou angaz enn dialog avek sa bann problem la, sa bann leder la. E premie leder ki mo pou pran, e se petet labaz de tou lezot ki pou vini apre, se nou bann adiksion, nou bann lapeti. E kan nou koz adiksion, kan nou koz lapeti, nou pa pe koz sinpleman manze, nou pa pe koz sinpleman ladrog oubien lalkol. Nou pe koz tou sort kalite abitid dan lekel nou finn angaz nou plennman e ki fatig nou. Kan nou get nou lavi, ena de laspe de nou lavi ki nou pe viv. Ena enn laspe tanporel, savedir tou seki nou pe viv isi lor later. Epi nou ena enn aspirasion ver enn mond exteryer de sa mond tanporel la ki nou, nou apel paradi, oubien nou apel lesiel. E piske ena sa laspirasion ver lesiel la, alor nou pe oriant nou lavi de tel fason ki nou ariv laba. Nou kone ki bizin fer pou ariv laba, me vwala ki nou trouv nou pe fer bann kiksoz ki nou pa anvi fer. Enn tipe parey kouma Sin Pol dir, mo anvi fer seki bon, me mo retrouv mwa pe fer seki napa bon. Alor, kisannla ki pou tir mwa dan sa problem la? E Sin Pol pou dir, se ne ke Lekris ki kapav fer sa, tir nou ladan. Alor, si sa pe ariv zot, les mo dir zot enn zafer, zot napa tousel. E kan mo koz bann adiksion, sa bann soz ki nou anvi fer, me nou trouv nou pa pe fer, me kiksoz ki nou pa anvi fer, nou trouv nou pe fer samem, hein? Sa, li ena enn variete. Li kapav, kouma nou dir, ladrog, lalkol, me li kapav osi lesex, lapornografi, li kapav bann gadget, toultan nou pe, kouma dir, aste bann gadget, aste sa, li kapav enn shopping eksesiv, kouma nou gagn ti lokazion, nou galoupe. E la, mo kone bann dimoun ki koumsa la, si, kouma dir, ena sa labitid, kouma dir, pou al shopping toultan la, la, avek konfinnman, sirman ena boukou pe malad la. Li kapav manze, li pa kapav trouv kiksoz dan frizider. E sak fwa nou fini manze, lerla nou dir, ayo, kifer mo'nn fer sa? Mo regrete. Alor, kan, kouma dir, sak fwa nou les nou sikonb a nou bann adiksion, ki pe arive? Nou pe, koumsi koze, koumdi koze, nou pe anfons nou pou apresie sa bann soz tanporel ki later donn nou la, e nou laspirasion ver lodela, ver Die, li pas o segon plan. Rapel, mo ti dir zot koumsa ki seki nou pou koze la, li pa sinpleman bann problem psikolozik ou sosiolozik, me li tre spiritiel, e dan sa lang la ki nou pou koze la. Donk, nou, kouma dir, nou tandans pou eksesivman nou les nou ale a nou bann adiksion, nou bann lapeti, li afekte nou relasion avek Bondie. Dan lesans ki nou pe konsantre lor seki later, lemond tanporel pe donn nou de bon, e pou nou pe negliz lemeyer ki pou vini apre, ki e nou relasion avek Bondie. Anou fer enn mars an aryer, nou get enn tipe seki finn pase dan paradi avek Adan ek Ev. Adan e Ev, zot ti ena tou. Ti ena enn zardin, le zardin d'Eden. Me zot ti ena tou, me anmemtan, Bondie ti pe dir zot koumsa, me to kone, to bizin pratik, zot bizin pratik lamoderasion. E ki manier nou konn sa? Parski Bondie dir koumsa, gete, to ena enn zardin, dan sa zardin, to kapav manz tou. Tou seki to anvi. Koumadir enn bife ouver sa. Selman, ena enn prodwi la, ena enn pla ki fode pa to touse. Si to tous sa, ena lamor ladan. Savedir ki to ena pou pratik lamoderasion. Letan letantater vini, li dir avek Ev, alor Bondie inn dir zot, zot kapav manz tou kiksoz ki ena, me sa fri de la konesans di bien e di mal la, fode pa zot touse, parski zot pou mor. Ev dir, we, se sa. Sa mem dialog nou gagn ek Bondie. E Satan ki dir, pa pou mor twa. Zot pa pou mor, Bondie inn koz manti ar zot. Bondie dir sa parski li kone. Kouma to manz sa, to tous sa, to gout sa pla la, hein, to gout sa fri de la konesans di bien e di mal la, to lizie pou ouver. E kan to lizie pou ouver, to pou konn ladiferans ant lebien ek lemal, e to pou vinn parey kouma Bondie. Alor, tre souvan nou panse ki se lefet ki Adan ek Ev finn manz sa fri defandi la, se sa ki lepese. Me ofet, se pa lefri mem ki lepese. Se seki li reprezante ki fer linpak de sa pese orizinel d'Adan e Ev. Ki li reprezante? Li reprezant trwa zafer. Parski Zenez sapit 3, verse 6 dir nou ki Ev, letan li get sa fri la, li trouv ena trwa zafer, sa fri la. Li trouv fri la bon, li trouv fri la enn delis pou so lizie. Letan li get sa, mama, ti kapav manze ek so lizie. E trwaziem zafer, sa fri la pou donn li lakonesans, pou donn li lasazes. Alor, li atiran. Me selman ki pou arive la, se ki letan Ev pou desid les li ale a so lapeti, a so ladiksion, konsekans, relasion avek Bondie pou afekte. Avan, Bondie ti ena enn intimite avek zot. Ti vinn mars ar zot, ti vinn koz-koz ar zot, zot ti pros ek Bondie. Me dimoman ki les li ale anporte par so ladiksion, relasion la koupe, kase. Mazinn bien, li bon. E lemond tanporel dan lekel nou pe viv donn nou kiksoz ki bon. Ena boukou kiksoz ki bon. Boukou. Me sa ki nou fer, nou sakrifie sa pou seki a de meyer. Enn tipe parey kouma dir mo invit zot manze kot mwa. Anfin, mo'nn prepar enn bon repa pou zot. Letan zot vinn kot mwa, mo fer, avan le repa, mo met enn ta gadiak la. E ki nou fer nou, kan nou gagn gadiak? Nou manze. Nou ranpli nou vant ek gadiak. Si bien ki letan finn ler pou pas atab pou pran main course, nou nepli kapav manze, nou vant inn plin. E se sa, nou bann adiksion, nou bann apeti, nou bann angazman eksesif dan sa bann pratik la, li afekte nou relasion avek Bondie. Seki bon, seki bon, le pla prinsipal, se nou relasion avek Bondie. E nou negliz sa. Alor, ki arive apre ki Adan ek Ev finn swazir gadiak plito ki le pla prinsipal, zot finn swazir pou napa ekout seki Bondie finn dir zot. E dan se ka la, ki arive, zot perdi sa relasion avek Bondie la. Swadizan nou lizie ti pou ouver, me la, nou lizie, koumadir, vinn som. Nou rezonnman, li'nn bouse. Nou perdi nou lintegrite. Nou rezonnman nepli fonksione kouma avan. Avek lepese ki rant dan lemond atraver Adan e Ev, Se nou volonte ki kontrol nou rezonnman. Nou rod bann gratifikasion imediat. To kone sokola la pa bon pou twa sa. Me to manze mem. Kouma sa sante la dir, rom la napa bon mem, to bwar mem. Parski to lintelizans nepli fonksione, se to volonte ki fonksionn dabor, to trouv li bon, to trouv li atiran, to trouv li enn delis pou to lizie, alor to pran. Se apre ki to regrete. E se sa ki afekte nou relasion, nou, se bann adiksion la ki afekte nou relasion avek Bondie. Alor demin, dan nou prosenn rankont, nou ava gete, be, ki mo bizin fer. Ki Bondie beni zot. Ki li pran zot dan so lebra, li sarye. Ki li beni zot dan zot fami, dan zot zanfan. Ki li donn zot lape, larmoni familial. E dan sa peryod de konfinnman la, ki li ena enn prezans perpetiel dan zot fwaye e ed zot pou met enn sourir lor vizaz de sakenn. Amen. Soufle dan nou to lavi, Segner, respir dan nou to Lespri Sin. Soufle dan nou to lavi, Segner, respir dan nou to Lespri Sin. Lespri ki ti plane lor lakreasion, soufle dan nou. Lespri ki met lavi dan lekor Adam, respir dan nou. Lespri ki ti koze par labous bann profet, soufle dan nou. Lespri ki ti relev bann lezo ki ti mor, respir dan nou. Soufle dan nou to lavi, Segner, respir dan nou to Lespri Sin. Soufle dan nou to lavi, Segner, respir dan nou to Lespri Sin. Lespri ki fer so tanp dan lekor Marie, soufle dan nou. Lespri ki dan Marie finn donn nou Zezi, respir dan nou. Lespri ki pous Zezi aksepte so mision, soufle dan nou. Lespri ki tir Zezi dan latrap lamor, respir dan nou. Soufle dan nou to lavi, Segner, respir dan nou to Lespri Sin. Soufle dan nou to lavi, Segner, respir dan nou to Lespri Sin.